Bi navê Xwedê mezin û dilovan, rêzdaran silav û rehmetê di Xwedê li ser hingû bin her cihekîn bînarî û guhdariya me dikin xweşhal û bextewarîn xeleke kadî li bernameyê bi zelalî bi mêvandariya zorberêz Doktor Ebdulheq Akreyî mamosteyê zankoyê û gotarbêj gihiştîne êk. Wekî diyar xeleka borî de me behsê hecê kir bi şêweyekî giştî Xwedê hez kirin vê xelekê dê tîşkê êxîne ser roja Erefe ku sibehî roja Erefe ye. Her dîsan dê tîşkê êxîne li ser qurbaniyê û her dîsan dê tîşkê êxîne li ser roja cejnê ku aye cejnê em çawa îstîxlal bikin û aye çi îbadetekî taybet heye bi girêdayî bi cejnê ve Xwedê hez ketin dê vê di xelekê de gengeşî li ser van tewer û babet bikin. Belê doktor bi xêr hatina te dikin. Em her biçine ser Erefê doktor ku ya diyar e Erefê qedr û bihayê xwe heye û rojeka biçînî hatiye mezinkirin Xwedê Teala mezin kirî. Em bijîn Erefê çi pêgehê xwe heye di çarçovê hecê de hem bo heciya û hem jî bo misilmana bi şêweyekî giştî. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecri ve leyalin aşr ve şef'i vel vetr ve leyli idâ yesr. Hel fî dâlike qesemun li zî hicr. Sadakallahul azîm. Bêşek roja Erefe giştî rojeka pîroz e. Xwedê Teala di Qur'anê de sînd ya vê rojê xwendî. Her wekî destpêka axaftina xwe me ev ayete xwendîn ku Rebbil Alemîn fermûd ve leyalin eşrîn ve şef'î vel wetr. Ya hatî hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem rîwayeta Ebû Hureyrey lalî Îmamê Ehmed ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellemê fermûyî leyalin eşr deh kêt heciyan e. Şef'îş roja îdê ye. Wetrîş roja çi ye? Roja Erefe ye. Tekîd sînxandina Xwedê bi rojekê nîşanê pîroziya çi ne? Pîroziya vê rojê ne. Ev e nuqtek. Nuqta duyê roja Erefe ew roja ew e ku Xwedê Teala destnîşan kirî ku Hemû bisilman di seîdekî de yanî cihekê diyarkirî de sinûrdarkirî rast in bi hemû pêk ve tekbîrata bi Xwedê lê bidin û tilbiya îstîcaba emrê Xwedê bikin bi lebeyk Allahûme lebeyk lebeyke la şerîke leke lebeyk innel hemde wen nî'mete leke wel mulk la şerîke lek û hemû li wî cihê dua bikin û berev Xwedê biçin û vebarine veş Rebbil Alemînê. Ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûd xeyru duai duau yewmî Erefe. Fe ev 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 duaya nisbet haciya û nisbet xeyrî haciya. Duaya ku çi ye? Duaya ku yanî yanî xêrtirîn dua ye. Pîroztirîn dua ku tu wextekî de bikey an di vê rojê de ye. Nisbet rojê hemû salê, salane. Ve xeyru ma qultuhu ene ve nebiyyune min qebli la ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamd biyedil xeyr ve ala kulli şeyin qadir. Ammeten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fermûd ma min eyyamin el amelu salihu ehabbu ilallahi azze ve celle min hadihi'l eyyam ey eyyamel eşr. Nîne rojek el salê emel tê de Xweştewîtir bît ber dilê ber ber Xwedê, lalê Xwedê. Yanî cihê razîbûna Xwedê bît, cihê qebûla Xwedê bît. We pîroztir bît lalê Xwedê, emelek di van dehka de bête kirin. Û dimnî wan çi ye? Dimnî wan roja Erefê ye. We yê hatî li fermûda Pêxemberî sallallahu aleyhî weselleme. Wextê pisyar lê hatiye kirin, gotiye ya Resûlallah, rojîgirtina roja Erefe. Tu çi dibêjî bû? Fermûy, Ehtesîbû alallah. Hîviya min ji Xwedê ew e, en yukeffire senete elletî qeblehu we senete elletî ba'deh. Bibite sebebê lêborîna gunehê sala berî û li sala ji dîv têt. Ev e xir umûmen pîroziya vê rojê diyar dikin. Qedrê vê rojê diyar dikin ew ê ku Xwedê Teala qedr lê danay. Rojeke guneh tê de tweriyên. Rojeke dua, pîroztirîn dua ye tê de. Rojeke hecî hemû di wê rojê de kom dineve û hec wan bi wê rojê ve ya girê daye. El heccu erefe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Boçî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem el heccu erefe yanî çi girîngî xwe heye? Ew ewelen kombûneve di vî cihê de we pîroziya vî cihê Xwedê hat texsîs kirî û ew roja ew ew roja ew roja ku Xwedê Teala nêzîktirîn nêzîktirîn nêzîkbûn ji ebdê xwe nêzîk dibît. Nêzîkbûna lêborînê û guneh lêxweşbûnê û azakirinê li agirî çi rojê dîke ew nêzîkbûne çênabîtin we pitirîn pitirîn kes ebdê Xwedê Teala têne azakirin di roja Erefe de têne azakirin. Û niha tê dîtin şeytan di rojekê de rezîltir, zelîltir, paşveçûytir li wekû roja Erefe îla roja Bedrê nebît her wekî hatî fermûda Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ma min yewmin ektheru min en yu'tiqallahu fihi ebden ew emeten minen narî min yewmi Erefe. Niye rojek. Feyden tekîd vê rojê taybetiya xwe heye. Xusûsiyeta xwe heye. Xwedî destnîşan kirî ku hemû xirbe bi neve li vî cihê heye. Boçî li wî cihê heye? Bo ew cih hatiye destnîşankirin. Ava zana ulemayê ser axivtîn. Ewelen em bêjîn hemû tişt nahête te'lîl kirin. Yanî ramana wê em nizanîn bo Xwedê Teala ev cihê destnîşan kiriye. Boçî gotiye hev car li tewafê Ke'bê. Hindek tişt teslîm e. Xwe milçek kirine bo Xwedê Teala. Bes gel wê hindê ji re gelek zanayê me ser vê hindê axivtîn. Cihekê mueyen e hemû yek dengê dibêjin lebeyk Allahumma lebeyk, lebeyk la şerîke leke lebeyk. Yek cihê dixireve bûyî nebe. Hîvê hemû ummetê tînine wî cihê de, daxwazê hemû ummetê tînine wî cihê de, daê hemû cihê ummetê yê tînine wî cihê de. Û ew cih ew cih ew cih ew cih ku Îbrahîm pêxemberî aleyhîsselatu wesselam Xwedê Teala bû destnîşan kirî. Yê gotî aha li vê dê rastî li filan weqt bû filan weqt dê dua ji min key. Cihekî mueyen Xwedê Teala destnîşan kirî û pîrozî ê xisiyetê de ya ê xisiyet wî cihê de melaket rijêne wî cihê. Cihekî melaket rijêne, cihekî rehma Xwedê Teala bi rijê tê. Cihekî we innehu leyednu Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermû dunû we îclalîn we teqdîsîn leyse kemithlîhî şey'un ve huves-semî'ul besîr we dunû we rehmetîn we gufranîn we innehu leyednu yanî Xwedê nizîkî ebdê xwe dibîtin thumme yubahî bihimul melaîke feyqûlu mâzâ arâde haulâ îftîxarê bi ebdê xwe diket. Û rîwayeteke bijîtin unzuru îlâ îbadî câûnî şu'then gubra yê tatîn serkût û pêxas. Hêviya wan lêborîna gunaha ye û lêxweşbûn e û behişt. Înşallah bi neslê wan xweş be. Fe ev xir welê dikin ku ev ê rojê taybetiya xwe hebît, xusûsiyeta xwe hebît. Lewma Xwedê Teala hecê li kesekî wan nagirît, qebûl naketin îlla bi rastiyê li vî mewqifê. Mewqifê çi ye? Mewqifê Erefê. Çunke el heccu çi? El heccu Erefe. Rukn el e'zem yê hecê çi ye? Erefe ye. Heke ne dê hecê qeza kete. Doktor em bijîn di vê roja yanî here pir biha ya mezin çi bête kirin? Taybetî em bijîn bisilman bi şêweyekî giştî çawa ev ê rojê bi xwe îstîxlal bikin? Her dîsan aya îbadetekî taybet di vê rojê de heye? Te behsê xêra girtina roja roja Erefe kir. Aya zikrekî dî îbadetekî dî yê taybet heye ku bisilman di vê rojê de bijin? Yan eger em evê ji zêde bikin em bijîn roja Erefe aya spêdehiya wê roja berî Erefê ku bijîn piştî mexreb roj bedil bîtin heta mexrebiya dî wê aya eve hemî Erefe ye yanîş wextekî dî yê destnîşan kiriye bijîn çend saetek. Ewelen Kes îhsasê bi Erefê naket îlo piştî Erefê rastî Xwedê Teala dixwazim Xwedê Teala bikete qismetê wan evê ku hinavê di wan bo sozin evê ku daxwaziya wan ew bin. Tu wextê çî Erefê tu dê ecêbiya bînî tu dê renga bînî yê cuda cuda zimanê cuda cuda dê bînî çi canî ev e xeyrî Erefê nebîtin xeyrî Erefê nebît hemû bi zimanê xwe herîkî bi zimanê xwe bi lehca xwe bi luxetê xwe Yê hêviya xwe bilind diket bi Xwedê, yê dua ji Xwedê diket û yê telbiyê diket. Reng, rengê cuda ne, xiraşiyê cirkê li ber da. Rûnkê li çova têne xwarê. Hemû li ser berayê tirênişîne xwarê, ereq li dest û pê wan de tête xwarê. Yanî dê ewlen dê dê rabteka viyaneka mehebetê çêke nabeyna te û nabeyna wan de. Ev jî gelekî muhîm e. Viyan bi Xwedê. Mehebeta îmandara bi Xwedê, misilmana bi Xwedê, îhsasê bike te birayê te yin. Wan îş hedefê wan her razîbûna Xwedê ye. Warê ket razîbûna Xwedê li wê wê rê raçin li harokariya bisilmana bû bisilmana. Wal mu'minûne wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd ya'murûne bil ma'rûf ve yenhewne 'anil munkar. Tu wê dê de ve teawena 'alel birri wet teqwa ve la teawena 'alel ithmi wel 'udwan. Belê li wê rê çi kar baş e însan biket? Ewelen ekê ez bijim hindek karê dengê lê dayîne bi dilî be. Viyana bisilmana. Îhsasa bisilmana. Daxwaza lêbûnê ji Xwedê Teala bike kemterxemiyeke te bî beramberî bisilmanekî. Ez bêjim ev gelekî ya muhîm e însan babetê. Xil û heqdê di însan dilê xwe de bînte derê dinya ber çi nakevît. Mewqif wê hindê xerê nîşatet detin evê xerê nîşatet det. Piştî te hindek îbadetê tenî to tîne diyarkirin destnîşankirin bo te li wêrê. Xêrtirîn îbadet di wêrê de dua ye û zikr e. Zikr e. Çunke her duka Qur'anê behs kirî. Qur'an fermût leyse aleykum cunahun en tebtegû fadlen min rabbikum. Fe îzâ efadtum min arafatin fezkurullâhe indel meş'eril haram. Cih zikrî ye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermût le'ane. Zikr her cûrê zikrekê bît yan zikrekê destnîşan kiriye. Destnîşan kiriye. Hem xwe zikr mueyyen destnîşan kiriye teyîn û dişê çi zikrêke hêj bikey. Bes ew zikrê hatiye destnîşan kirin ev ne vê komnike bo me hatîne behs kirin. Yekî li wan tekbîr. Yê warid bûyî Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber û kebîra, elhamdülillahi kethîra ve subhanallahi bukreten ve asîla. Du telbiye. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerîke leke lebbeyk, innel hamde wen ni'mete leke vel mulk la şerîke lek. Jiyan gel van manaya. Lebbeyke la şerîke leke lebbeyk, innel hamde wen ni'mete leke vel mulk la şerîke lek. Jiyan gel vê van peyve ev ê ku li devî tên, dil gel jûliyê te be. Têbigehît gel hijiyet. Ev e zînetul hecc e, telbiye. Misilmanê ku neçûne hecê ji ew ji her vat zikiro bike? Belê. Belê Ibn Abbasî razîbûna Xwedê lê bîtin, bijît roja sala neçûbû hecê, kane yu'errîfu fî yewmî erefe. Mena çi ye terîf fî yewmî erefe? Doçte ser cihekê bilind, girkekê bilind, yef'elu ma yef'eluhul hac. Hecî çi zikir kiribû doyê zikirê kir, çi dua kiribû doyê duayê kitin. Çima ne tê danî însan teşbîhê bike? Ma em nika teşbîhê dikin, qurbanî teşbîh hebûn. Ne ew ê ku vê qurbanî vekuşteve, neynûkê xwe çênaket sunnete û pirça xwe çêneketin heta qurbaniya xwe vekuşteve teşbîh hebûn. Tekbîra em dikeyn Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber teşbîh bi heciya. Fe îzen telbiye, lebbeyk Allahümme lebbeyk ew zînetul hecce. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûd le'anallahu filanen, le'neta Xwedê ji filan kesî bîtin. Emedû îlâ zînetil heccî femehewhû. Rabûn çûne ciwankariya hecê ji lê bir, mehû kir. Ve înne zînetel heccî telbiye. Zînetul hec çi ye? Telbiye ye. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lewma em me'lesef gelek ciwan meselen evê Erefê dibînî kêm kesê teyîn dibînî tên cemaatî telbiyê dikin. Nexwe dike xirtkirin. Êre cêkirbînî niye, êre cêwên de tu dengî bilind key. Telbiye. Efdalul hecci el-ecc ve thec. Yani en yerfa'a sawtehu bit telbiye. Nisbet zelamê ne nisbet jinkê. Jinkê yusmi'u nefseha feqet. Tusmi'u nefseha. Bes dê wer xwe ket ku wê xwe xwe bîte be. Wel ev nisbet van her du zikra. Tekbîr û tehlîl. Ve tehmîd. Û ezkarê dike. Selawat dan ser Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çi mane tê de niye. Ve zikrekî dike ve dua. Zikrekî dike zikrê la ilahe illallah wahdehu la şerîke leh. Çunke Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermût xeyru dua duayî dua yewm Erefe ve xeyru ma qultu ene ve nebiyûne min qeblî la ilahe illallah wahdehu la şerîke leh lehul mulku ve lehul hemd biyedihil xeyr ve ala kulli şeyin qedîr. Feyden ev zikreş zikrê la ilahe illallah wahdehu la şerîke leh û dua kirin. Dua di Erefê de. Seydo Şêrwan. Doktor Belê em ê dibînin Doktor Evro yek bijin holê Musulmanên ê perîşan e taybetî heke em behsê Xezze bikin. Xwedê xêra te binivîsîne inşallah. Em bijîn çend giring e lêre Musulman evê rojê istiqlal bikin dua bo Xezze bikin. De ez bêjim wacib e ser her misilmanekî li vî mewqifê wî ezîm yê pîroz, li vî roja wî ya pîroz, li vî cewê wî yê îmanî yê ruhî bi yek deng destê xwe bilind bikin dua û bi rêzmayên misilman bikin ji xwe. Dua bo wê bo wan kin evê ku evê ku dîfaîş pîroziyê îslamê dikin. Evê ku dîfaîş erd û namîs û şerefê îslamê dikin. Evê ku dîfaîş iş tewhîdê dikin li ser erdê evro. Wallah yê li sîngey dîfaîş me xira dikin. Îhsasê evê îhsasa bisilmanan neket ne li bisilman e. Ez çi diçime cihekî wî pîroz û vî zimaney û dê wan ji bîr kim duayê Xweda. Feferda ser wan take kes û bi cemaet bi eîmme ve bi îmam ve. Birêz me ên Xezê ji bîr nekin. Li dua kirinê, li hewarê. Bo Xwedê li dest bilindkirinê و li tekbîrê bo niyeta nesrê ku Xwedê Teala nesra wan bidet. Ve xutbêt wan ew ê ku têne kirin di wêrê de aha bîra wan bête ve. Bîra wan bête ve. Ev e kêmtirîn wacib e em eda bikein beramberî wan xwe li Xwedê Teala dixwazîn me li wer bîrîtin mewzû. Misliman nayêne bîrkirin vî mewqifeyê ku bi hezaran hat bine kuştin. Bi dehan hezara hat bine birîndarkirin û hat bine derbederkirin. Bi hezaran hat veşartîne. Hat bine sotin, hat bine parçe parçe kirin. Namî salan hat bîte hetik kirin. Bê hal mabin, bê mal mabin. Çito Misliman dê ji te cihekî wî yê pîroz, mewqifekî wî yê pîroz. We dê bîra wî li gotinê di pêxemberî hê te be sallallahu aleyhi ve sellem la terci'u ba'dî kuffaran yadribu ba'dakum riqabe ba'd. We dê Mislimanan ji bîr ketin. We di heqê Mislimanê ji bîr kes ev ê ku li ser wî heye. Lewma zûriya fere ser Mislimana wacib e. Wacibekê şerî ye hetmen ku bi rêt xwe yê Misliman ji Xezze bîr nekin. Li duayê xwe û li veparana xwe. Belê doktor Xwedê ji te razî bîtin. Em behsê qurbaniyê jî bikin doktor em bêjîn li serdemê Îbrahîm aleyhîsselam Qurbanî hate ferzkirin, Xwedê Teala bi rêka wehyê yanî rêka xewnê wehyî da Îbrahîm aleyhîsselam ku kurê xwe Îsmaîl aleyhîsselam bikete qurbanî. Li hingî were biye qurbanî Xwedê Teala berane kinart. Heta ev roj ev qurbanî henê ferz e ser wan evê ku pêşê dibîtin. Bijîn çi hîkmet û raman bi qurbanî hene? Bêşek qurbanî Xwedê Teala kiriye şaîrek li şaîrêt vî dîney we ya rabit kirî bi karêt hecê ve çunke di wî wextey de ew wextê ku daxwaz ji Îbrahîm hatiye kirin ku qurbanî bi Îsmaîl pêxember bidet wî wextey de ya ferz bî qurbanî ber vê çendê ser hemû bisilmana ye. Sunnet e, sunneteka muekked, hindek zeman dibêjin wacib e derheqê wî de wê pê çêbîtin. Qurbaniyê wî demeyê de, wî wexteyê de vekuştive ew wextê ku yanî ku Îbrahîm pêxemberê qurbanî dayî bo kê? Bo Xwedê pêşkêş kirî. Ew da kurê xwe det bes paşî Xwedê Teala keremger kir. Ewelen em qediya qurbaniyê behs kin Xwedê Teala fermûtin bo her ummetekê me nusukê danayn, me mensekê danayn. Wa me şeraî danayn. Wa me bo îslamê, bo ummeta îslamê şeraî danayn. Wek dimnî wan şeraî me bo danayn ku çi ne? Qurbanî vekuştine. Qurbanî vekuştine. Wa Rabbul Alemîn çendîn ayetê Quranê behsî babetê çi kirî, behsî babetê vekuştina qurbaniyan kirî bi giştî. Bi giştî. Wê fermûyî, Len yenalallahe luhûmuha wela dîmauha welakîn yenaluhu tteqwa mînkum. Xwedê Teala giştî wê li hûn nevêtin û xwîna wê li hûn nevêt. Waya xwîn rêtin ya bi xêr e. Bes tevîya tu bizanî yanî wextê tu qurbaniyê vedikujî hindek mercê di qurbaniyê de heyîn. Yanî meselen nabît neqsek tê de bîtin neqsek tê de bîtin ku li qîmeta wê kêm ket yan li goştê wê kêm ket. Kûreyî ye, seqetî ye, nexweşiyeke wa tive ku goştî ye. Ev e xir ber çi be xir be xir ke eno dibêje te Xwedê Teala emelê li te we nagirît hekê pakiş nebît wê kamil nebît. Pir kene ve. Pakiş kin emelê xwe. Pir kene ve. Xilêlê û neqsê neyê neve de Xwedê Teala li hingo emelî we ligirît. Lewma fermûyî welakî yenalu teqwa mînkum. Wan teqwa ev ye. Îden romana dana qurbanî ev e yanî û bi de em bi zivrî nef ser eslê qurbaniyên çunke berî Îbrahîm pêxember. Belê. Berî wî hebîye qurbanî. Tekîd yanî îz qerreba qurbana fetequbbile min ehedîhima we lem yuteqebbel min axir. Her du kurêt Ademî. Melûm e Qabîlî amede îla zer'ihî exbetî zer'ihî we qerrebe bihî ilallah subhanehu we teala. Ema Habîl ferabû çi kir? Sekirê kîk min ew bû, şivan bû, çi heywanekî xirab, qelewtir wî besîtir e, ew pêşkêş kir Xwedê Teala wî wergirt. Fe çi gotî Habîlî fermû innema yeteqebbelullâhu minel mutteqîn. Fî devê qurbaniyê ji de tiviya tivê vê vê hestê hevî te feste. Porê heram bî qurbanî nayê te wergirtin. Kabra bi xwe bi xwe de yanî gunehê mezin lorî hebin û heqd û kerb û filan û ev tirî qurbanî nayê te wergirtin. Evê qurbanî de tivî ev heste ev îhsasê xwe lorî çi bin û tivî ev maniya xwe re tê bigihît. Înnemâ yeteqebbelullahu minel mutteqîn. Candek mufesir bijin ev qurbaniye ve ku Xwedê Teala şabîrî wergirtî ew her ew kebiş ji bo ew ê ku Xwedê Teala bo kê vere kirî û Îbrahîm pêxember vere kirî bedelî kê vekişte ve bedelî İsmaîl pêxember vekişte ve. Tekîd ew rêdan heq bûye çunke Quranê behs kirî ku Xwedê Teala daxwazê ji Îbrahîm pêxember kirî ku kurê xwe vekişte ve. Ew kurê ku Îbrahîm pêxember pîremêr bû. Piştî pîratiya xwe daxwaz ji Xwedê kir ku Xwedê Teala kurekî bide tê kurek dayê Îsmaîl. Heta Îsmaîl mezin bûye çendîn sala kurê xwe nedîtiye heta belaxa eşuddehu heta bûye cihêlekê bi xwe ser xwe filan qurretu eyn ronahî çavê babê wî bîtin dilê Îbrahîmî pê ve hate girêdan. Ew dilê tiviya xeyrî Xwedê tê de nebîtin. Hindek dilê teng Xwedê Teala hez kir bes bi wî bin. Xeyrî wî tê de nebin. Wextê Xwedê Teala dîtî ku dilê Îbrahîm pêxemberî Yê Rebû bi Yahûdiyê girêdayîn kurê wî ve daxwaz lê kir ku çi biket? Kurê xwe vekuşte ve, kete qurbanî. Her wekî Xwedê Teala Yaqûb pêxember mubtela kirî bi çi? Bi Yûsuf pêxemberî. Subhanallah evê ku gelek yê Rebû dibît Xwedê ve zanîtin çi gava dilî wî bi tiştekî ve hate girêdan Xwedê Teala divê lê zanîtin. Çunke Xwedê hez lê diket. Xwedê hez ket dilî wî bi Xwedê bizivirî te be. فغار الله على قلب إبراهيم أن يكون لأحد غيره يعني سواه فربو مبتلى كان أخوه إلى على أرحم الراحمين شو بشكر أخوه كشفه إبراهيم إيش يعني الوانا أبي قلت إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ونيا يعني أبو أبيك خليل الله بو. شو امتثال أمر خدين وقت بس قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Ez ê bînim ev zanî tu xewn dîtino wî heqa çuke dîtino heye. Kurî ji kurê sabir. Nabêj te bavê xwe te sala te ez hêlayî me û ez û dayika min dayika min qehrê te dayê çû yani ev tiştane ew dayika ku sabir wextê İbrahim pêxemberî pişta xwe kiriye. Sê cara gazî kiriye dava Hacerê nedave aleyhisselam. Piştî hingî bela xwe davê gotê bes bêje min Xwedê gotiye te vê hindê bike me bêle tenê li vê sehrayê gotê belê. قال إذا لا يضيعنا. قالت هاجر قلت ما دام خدي قلت خدي ما برد تبع استسلام. يعني حقا بنمولا ما بوشي دخواست ما كرن وقت ام صلاة دينا سر پیغمبر صلى الله عليه وسلم بجين كما صليت على ابراهيم وآل ابراهيم. أفا آل ابراهيم نمونة التوحيد والتضحية استسلام وتوكل سر رب العالمين. فإذا بجن أف كبشة أو كبشة بابي كوتي. فإذا إذ قربا قربانا وأكبش بخود الله فريكي وفديناه بشيء بذبح عظيم. هنجيش حتى أفرو خود أرج دخوازش متكتكو أم في قرباني بدين. بس كلوان معناه بجين أبيكو هابيل جلجي وقت قرباني خدوي. شو شحكي كوكي قرباني هل بجديد كو بيشكش كد بخود تعالى وبطيب من نفسه والحلال زلال مال خو اینا داره. و پیشکش رب العالمین کرو. هر وقت ابراهیم پیغمبر کو کره خوبری کو پیشکشی کرد پیشکشی خود عرب کرد. فاذا امتي فهم معناه تبقى وقت ربي قرباني. أو نسبة شو نسبة؟ أو معانية روحية إيمانية قلبية بكريداي معنوي. أما معاني دي كما يتين معاني مثلا افجوشت ابو فقير وبيجيتنو هوروكوريا فقير وبكتب عندك موضوع دي كان اويش جالك جالك بيتي وبيوستن. واش احكام خويت خاصة بله. دكتور هیویا ما بکو بشین دلیل هبیت ان شاء الله غیر برنامه دو جناب تمیفون که سربان بشین طیبتی بابت فکیل سر قربانیه. ام بهین بحث جشن بکینش ام بشین جشن دا کو دربرینا کیف خوشیه. البیره بو مسلمانان شوکی گشتیان بشین. آیا ذکرک عبادتك طیبت هي گریدای بیتن پروژان جشن و کمرو انجام بده. بله. اولا روجت جشن روجت پیروزن. خاصة عيد قربانية. خو هر دو عيد من بسلمانة بشتي طاعتكتين بشتي ركن كش أركان الإسلامتين. يعني عيد رمضان بشتي هيفو رمضان تتكو أم تدي تروجي بين وشبكة شديد ليلة القدر خير من ألف شهر. وعيد قربانيش بشتي حجتت. ركن حج وقت تأدى كرن. وهر دو عيد دخوازش ما كرن كو أم تكبيرات ولا بدين. تكبيرات سنة عيد قربانية دا تايبت بردوام بشتي نفيجا وبردوام حتى أيام التشريقش خلاص تبن مغربية رجاء سهيل أيام التشريق رجاء شارية. إنسان تكبيرات بدأت الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا إلى آخره. دير كبيت نديب شيخ خلقنا حدير بخيت. چونکە. Rojê tu wêndê însan xwe li gunah xwe dîr bêxê ter wekî wetî li hindek sehabet Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî em di roja xwe dest pê bikin bi ghadil çi bi ghadil nazar an bi ghadil basar yanî dê çavê xwe ladên li heramê destê xwe însan ladet heramê. Roja wêndê însan xweşî bixte dilê feqîra da û muhtaca da çata ew kêfxweş û dilxweş bûye. Tekîd nisbet me ji ber bisilmana xeyrê heciya ji me deh Me neh rojê teyn em wan deh neh roja bi xêrtirîn eyyam in roj in lolê Xwedê Teala û pîrîztirîn roj in lolê Xwedê Teala û emel tê de xweştevîtirîn emel e lolê Xwedê Teala û cihê qebûlê ye piştî wê bîte eydî bû me. Tîva însan van meaniya xwe re ji ew ket. We taybet roja Erefe ew roja ku em tê de rojî bin Xwedê Teala du guneha du salê du guneha li mirovê xweş dibîte. Ev e ya fere însan eydê bû vêndê xerêb gerîtin û raketin. Tekîd îd cihê tewsî'ê ye, berfirehiyê ye û dilxweşkirinê ye. Çunke Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûtin, Ya Eba Bekir bêjte Ebû Bekirî wextê dîtî du kişkêr kişkê lorê Ayşeyê devkê lê denû yê yê neşîda dibêjin û lavija dibêjin hat gotê eve çawa mîzmarê şeytanî ji mala Pêxemberî re sallallahu aleyhi ve sellem gotê de'huma ya Eba Bekir gotê şirê bigerê da da cî bizanin ku dînê me dînê sehle û yê çi ye yê rast û yê yê dirust e. Fetewsî'e li xwarinê, li vexwarinê, li cil û bergî. Piştî ew meaniyê ku me gotî niyet pê tevî ku însan bike taetê Xwedê Teala û dîrkeftin li heramê û dîrkeftin li îsrafê û evan tişta hor û kariyê digel feqîr û muhtac e paşî însan bêt ew ê gel eyalê xwe yê qise xweş bît, yê yê nerm bît, yê ehl û sehl bît, îda wan pîroz biketin, cîranê xwe û xizm û kes û karê xwe kertena xwe bi êk û du aza bikin berî îdê jî. Çunke emel qebûl dibît îla emelê du kesan hebît ew ê ku şirk bi Xwedê hebîtin û ew ê ku meşahenina beynê de hebît yanî dilê wan ê ku du mabît. Doktor em behsê hindê jî bikin taybetî bijîn sîlê rehmê ku ev roke gelek pisyar ser hatîne elamet îstîfham hatîne danan yan em bijîn cihê mixabiniyê ku wekî cara sîlê rehmê nemaye di nav civakê de îcar çi mijîliya dinyayê bîtin ku zirûf îhtîmal hindek cara welê bên. Yan çi mijîliya bijîn torê komelayetî û sosyal medya û înternetê mîtin çenda giring e di rojê cejnê de bête îstîxlalkirin ev rojê tenê ku yê keyfxweşiyê ne yê wekî te amaje pê dayî ku mirov îbadetê û pitir nizîkî Xwedê bîtin û guneha dê bikevît sîlê rehmê ji pitir mikum biketin taybetî gel xizm û kes û kara yan heger dil dilmanek mabîtin Gerdana azayî û gel hindij de meselen tenê ew nebîtin tu silavekî bikey û çikletekî destê û biçî belkû taybetî bijîn xism û dosta pêk ve bidanîşin. Tekî. Bêşekî em vê ez dê vê qisê kem. Belê. Yê kil ez babê dîrkeftina xelkî ev roj Xwedê Teala ew e yê dîrkeftên ji xizmêt xwe. Tî em vê bizanîn yeqînen. Yanî her kesek sehkete halê xwe heke yê dîr bî til Xwedê, yê dîr bî til îbadetê Xwedê, yê dîr bî til taeta, yê dîr bî til teqwayê, yê nizîkî muxalefa bîtin û xeletiya bîtin û heramî bîtin, bila bizanîtin îşkaleke di xizmatiya wî de heye. Çunke Xwedê Teala ehdê dayê ew ê ku silet rehm hebît Xwedê Teala dê wesla wî ket. Ela terdeyne enne men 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 weseleki weseltu ve men qeta'eki qeta'tu. Bêjte bêjte silet rehm. Yanî teşbîheke. Ew ê ku silet rehm wî hebît Xwedê Teala jî dê wesl ket. Yanî dê xwe nizîkî wî ket, wî jî nizîkî xwe ket. Ew ê qeta'et ket, birît silet rehm. Yanî erhamê xwe birîtin, Xwedê Teala jî çi diketin? Dê wî li xwe dîr êxîtin û xwe nizîkî wî naketin. Fehel eseytum în tewelleytum en tufsidû fîl erdî we tuqetti'û erhamekum. Nabît însan neke bi mal keft yan neke bi sulte keft, neke bi şohre keft, neke bi wezîfe keft, qet rehm ket û silet rehm lolî nemînîtin. Bijî wan ez baba û ez babê te kerem kirî û te behs kirî. Feyden ev e derfet in, ev ev mewasim e, mewasimê di xêrê, mewasimê di fedlê Xwedê, mewasimê di wê de ku emel tê de mudaef bibît, mewasimê di wê de ku guneh tê de beriyê. Însan rêgir wan rêgiriya wan esbaba ev ê ku sebebê wê dibin ku însan emelê Xwedê emelê mirovî li mirovî we negirîtin ewan esbaba nehêlte. Vê yekê ji wan esbaba qet rehm e. Fîdan silet rehm biketin. Hekî te kerem kirî qatiye ew niye bes tu çi bijî îdo te pîroz bîtin û pişt vera xeybeta wî bike. Çi kirê te ku hûda me yan Ze mala wî te dît ya çi top bû. Ev te çi kir? Ev ne silet rehm e. Silet rehm e tu çi sere dana wî bikey, gel gel wî paxvî, keyfxweşiyê derbibirî beramberî wî, pişt ra halê wî bikey. Sehkekê kêmokasî jî hebin. Kêmokasî tî pir kêm e, muhtac bîtin ihtiyaca wî bo çi bikey bo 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 biqetînî. Ev silet li çi ye? Ev silet rehm e. Heke qisek te beramberî wî hebît, wî qisek beramberî te bît gerdana xwe bê ku tu aza bikin bira tu xizmê min î, belke qisek bê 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 ew kiribî beramberî te gerdana min aza ke. Nû keş em helêre bijîne Hemû xizm û kes û karê xwe, dost û birader xwe gerdana me aza kin. Yanî em pêdivî wî nîne gerdana xwe pê ku du aza bikin. Xwedê der rehet nabît, însan nizîkî Xwedê nabît, însan xweşiyê vê dinyayê nabetin heke silet rehm lê nebît. Furse ye roja yanî rojê îdê furse ne. Îda mirovî dê çawa îd bît heke kereb dilê mirovî de bît. Heke dijatî û teedayî. Enyeta mirovî de bîtin û mirovî helgî beramberî kesekî. Ew çawa dê çawa dê xweşî bi îdê betin. Çawa dê xweşî wî taetê bet ew ê ku digerîtin. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fermûyî bi hesbî mri'in mine şerrî en yehqira exahu'l muslim. Dîma wekî xirabiyet et lalî mirovî de heke kerbiş bi simanî ve bin. Wer fermût la yehcir la yehillu li muslimin en yehcir exahu fewqa thelath. Helal niye bo misilmanekî bo îmandarekî bi têdî sê roja yesil bît li biraderekî xwe li misilmanekî. Ê baş e me van meaniya xwe re bîn. Wer fermûtin hecrul mu'minî ke sefkî demihî. Terka misilmanî û îmandarî wekû xwîn rêdina wî ye. Hin gunaheka mezin e. Misilman me'elesef yanî evan meaniya heke bigirin halê wan gelek gelek hête goran. Xwedê halê malê mala malê me dêne goran, bajarê me dêne goran, miletê me dê hête goran. Em dê wez'ekî dî ke kevîne tê de halê ummetê xerê dê hête goran. Ev ê gonoka serê birayê me tê dixeze, yekê ji esbabê wan dîr keftina me ye ji wan. Ma em nizîkî ji wan bûyn, nizîkî ji qediyê wan bûyn, nizîkî ji xefet û xemê wan bûyn. Wallah ev rovane cüret nedikir ku vê beramberî bikin û vê destdirêjiyê beramberî bikin. Bes ku em li wî mustewayê ne ku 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 gel wan de bîn û silat rehmet gel wan hebîtin û we we wacibê nesretê me hebît beramberî wan e. Na wallahi em li wî mustewayê nîne. Yo wadah e. Belê Doktor Cezakallahu xeyran ve barekallahu fîk demê me bi mayî kateyî belê rêzdaran hêviya me we ev xelekeş ev babetê giring bibîte cêm fay bi me û bi me bo hewa hemiyan heta xeleke ku dî û tewerekê dî giring bimînin bin çavdêrê Xwedê de.